Suatu ketika, ilôn nyoe habéh péng, putôh beulanja. Lheueh tron beuet poh 11 lôn woe. Pakai tangen meuwoe. Tangen. Kemudian trok u rumoh watée nyan ayah memang hana rumoh ayah watée nyan. Lôn jak u dalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak sayang that keu lôn." Cum jaroe mak, kemudian duek. Nyan tu adik-adik lôn tuan lé nyang na di dayah, adik. Apabila orang tua kalian sampai melihat kalian ke dayah, bék tuwoe mumat jaroe. Cum jaroe cit tanyoe. Itu saboh kebanggaan dan ketenangan batin bagi orang tua kita bila kita lakukan itu. Jinoe baru sadar lôn geurai, oh lagée nyan. Oh nyan tanyoe aneuk pada teupeu. Cum. Ka kawoe neuk ka. Ka duek ilée mak boh kupi, boh kupi, peuduek, jép kupi. Gohlom habéh lôn jép kupi, woe ayah. Ngon Honda Supra nyan teng-teng, teng-teng, teng-teng. Tapi kon Supra Fit. Ilôn Supra Fit, oh, teuingat lôn keu Bapak Abu Bakar AR. Trok jinoe lôn keu gobnyan teuingat. Neudeungoe trok Supra Fit, Supra Fit awai, teuingat lôn keunan geucok bak kapela nyan. Nan lagu RBT ya. Engkeu keunan teuingat lôn. Bak watée nyan lôn mantong SMP ya. Teungoh meurak lagu. Ya, abang MT ya. Supra Fit. Geuwoe ayah. Teng, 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 su Honda nyoe keu lagée nyan. Teng, teng, teng. Dongkrak, peuduek Honda iyup bak mangga ikeue rumoh, geutamong. Lagée nyan trok bak pintoe, kalon lôn bak ruang tamu teungoh jép kupi. Hana geutamong ilée. Ilôn harapan lôn malam nyan watée nyan peue? Kon geutanyong nyoe pajan kawoe neuk, kon nyan harapan kamoe neuk. Tapi kon nyan geutanyong. Nyan trok jinoe teuingat lôn mantong. Geudong mantong. Pakon kawoe? Hana lé péng ya. Bak pintoe ju geusut dompet. Nyoe ho péng ka peuhabéh kupi balek. Tumon bu kuah teungoh meudok-dok bak dapu. Teungoh meudek-dek bak dapu. Keuneuk jeuet pajoh teuk. Jih ideh hana meupat bu lôn ni. Balek. Peugah lé mak bak dapu. Bah keu ipajoh bu ilée lé, ipajoh bu eunteuk ibalek, i dayah hana bu. Jeuet keu inoe dayah pajoh bu. Balek. Cok péng cok cit, tapi mata ru ju. Umo watée nyan, lôn mo cok péng uweng teuh. Lam até lôn peue watée nyan? Lam até lôn peue? Hana sayang lé keu lôn. Hana iniet lé lôn aneuk sang. Weng ju nyan pikeran hana mangat na. Weng ju. Trok u dayah lôn balah dendam. Sithon hana lôn woe. Dayah ngon gampông lôn ibu bapak ngon rumoh bukon payah taék moto, taék RBT. Meunyoe tajak rot lam blang, 15 minét meutipék nyan nan. Su cok, su mi Apollo Darussalam nyan mangat tadeungoe rumoh. Tu. Na lôn woe. Inong keu lôn tulok. Telepon watée uroe raya lé awak nyoe. Hana kah woe? Hana. Nyoe mak meugang ka toe neuk, mak meugang hana kuwoe. Ye wab jih meunoe. Tapi lôn yakin lôn mulang watée nyan keuneuk kupeudeuh, walaupun barang baki that, teukeudi ureuëng cit lôn habéh péng, han sia-sia beliau menghabiskan uang. Setidaknya beubisa lôn dong keu imum seumayang manyét ureuëng cit lôn. Lôn paksa watée nyan. Woe neuk, hana payah woe ya. Malam puasa kusulok inoe. Bak 27 puasa, telepon lom. Uroe raya kawoe neuk, hana jih ya. Ilôn ho laén ujameuen, rumoh na kuwoe. Maya, oh, oh. Haji pun mada ji. Sebab beungéh jih bunoe. Sebab ini kon lagée nyoe, tanyoe bék malée ngon ata tanyoe. Nyoe adik-adik lôn tuan. Kita jangan malu dengan apa yang ada pada diri kita. Ji nyang keu nyan ju ji. Kalian yang sekarang pakai sarung, kalian sekarang pakai apa namanya? Pakai baju koko, pakai kupiah, jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Hana payah awak nyoe jak meu'en uroe raya, jak meu'en puta-puta nyan cok peci pasoe lam bonet Honda, hana payah, sôk ju. Hana pede tanyoe teungku, betapa banyak teungku-teungku tanyoe. Pede gob awak nyan. Tanyoe jeuet keu teungku mangat. Walaupun gohlom gét jeuet keu teungku. Keu teungku-teungku ju ilée. Inong hana beurani kalon tanyoe teungku, inong nyang hana cocok untuk awak nyoe hana beurani kalon, tapi ada perempuan yang Allah sediakan yang terbaik yang akan menilik kalian di suatu saat nanti. Dialah yang akan menjadi ibu daripada anak-anak kalian yang mulia di kemudian hari. Yakinlah itu. Inong tipu je lah nah. Dia nanya apa? Na nyang geupeusiat lé Allah Taala hana peue ragu awak nyoe. Nyang jak beuet, jak beuet ju. Hana pike, hana peue pike keu inong, inong na. Na inong. Jinoe dek inong lhèe bandeng sa ngon agam jinoe. Hana peue ragu awak nyoe. Meutamon inong. Nyang meulinggai ramé agam. Nyang lahé ramé inong. Singoh lhèe-lhèe droe sapo teucok? Nyoe ibu-ibu droe mandum cuba kalon na. Nyang janda di gampông, peue ramé janda inong, peue ramé duda inong di gampông? Ramé duda, ramé janda inong. Keubakon hana trok ureueng nyang kaya teuka, nyang kalon-kalon jih, meunan nyang meukawen ngon jih, peue hana lagak? Lagak. Tapi pakon hana ureueng teuka? Kon hana ureueng teuka, agam hana lé. Laki-laki sudah kurang. Hana lé agam. Nyoe thôn 2024, boleh jadi 2035 meunyoe mantong donya, kamoe agam jeuet keu barang antik teungoh, yakin geuh nyoe? Musti dibudidayakan teungoh. Hai, makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan ban bandum yang kalian masih punya suami, jaga suami kalian baik-baik. Masih banyak mata-mata janda yang loko awak nyoe di luwa ni. Hati-hati kalian. Gét-gét awak nyoe. Mantong ramé ureueng di luwa nyang hana lakoe teungoh iluem-luem awak nyoe meulinggai. Meunyoe. Kalaupun kalian tak mati, mereka rampas nanti. Maka jih na awak nyan. Maka nyoe bang-bang tuan nyang na peurumoh, bang tanyoe nyang na aneuk, meunyoe na teukeudi janda-janda laén jak keu jak peuék-peuék bulée mata, bèk tatem. Ilôn kon lôn galak keu jih, Teungku, jih peuék-peuék bulée mata bak lôn, Teungku. Maka ilôn kuduek sabe bak warong jih, Teungku. Peuék-peuék bulée mata. Salah tanyoe agam, bang. Coba watèe peuék bulée mata, bli mata tanyoe bak jih, peuék lam. Heh? Kaya, ha, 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 kau tanyoe. Bli ju, peue? Ma ka peuék mata-mata lôn. Nyan maté mak nyang hana peuék lé bulée mata tanyoe. Nyoe hana tanyoe agam, nyék-nyék udép. Peuék bulée mata lé inong, lu ju lagèe ulèe iték ansa u yup. Oh, ancu dak buet tanyoe. Menyesal kalian nanti. Ketika ketahuan nanti tapuwoe tamé inong nyan u luwa gampông tanyoe. Tapeurayeuk aneuk gob di gampông gob, bang, aneuk tanyoe lagèe aneuk yatim di gampông, paki untông singoh. Anti ingat awak nyoe. Maka sabar kalian, jangan perturutkan hawa nafsu, udép siat teungoh. Apa dong? Walaupun lagak, Teungku, oh lagak, Teungku, inong lôn ancu dak ga? Ancu inong tanyoe karena tanyoe. Salah tanyoe agam ancu inong. Sigohlom meukawen ngon tanyoe inong tanyoe lagak primadona di kampung halamannya. Tapi sekarang, ôk ban ôk, mieng ban mieng, mata ijo. Pakon? Tanyoe. Ayo turun lam-lam. Jauh-jauh. Nyan inong beulagak beudak habéh-habéh kiban lagèe nyan. Ujoe bloe beudak, jo. Nyoe éh ha éh peusép beudak pambo, pambo, pambo. Nyan keu ipleue sabe-sabe. Han keu labé inong nyoe. Salah tanyoe. Apa? Dan kamoe kakak, jangan kalian tuntut juga lebih-lebih. Kon makna hana kamoe bloe beudak keu awak nyoe. Kamoe galak cit awak nyoe beulagak, beulagèe inong gob lagak. Tapi pakon cit jeuet keu lagèe nyoe, karena keadaan ekonomi belum memihak kepada kami. Dang-dang na nyang laén pakèk ju peue-peue nyang na ilèe. Beudak-beudak gatai aneuk miet ah. Bui dang-dang na laén. Kamoe galak cit awak nyoe pakèk skincare. Galak awak nyoe pakèk lipstik nyang pon, nyang meuhai, nyang tanpa ada bekas watèe keunong. Nyang galak kamoe, cuman raseuki gohlom meumihak bak kamoe, sabarlah kalian. Sabar kalian. Bèk awak nyoe kalon teuk lakoe ka agak-agak balieng biôh. Awak nyoe luem-luem lakoe gob. Balieng kamoe, ancu kamoe karena peutimang awak nyoe cit, beusadar kalian. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe gleh tapak kamoe, lheueh meukawen ancu. Bak pike keu awak nyoe, pakri cara awak nyoe beumangat udép. Dub nan perjuangan kami seorang suami. Hargai perjuangan suami kita, hargai. Orang yang bukan anak ibu kandung kita, kakak. Ureueng nyang kon bang kandung, adék kandung tanyoe, kakak, saudara kandung kita, kakak. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian, tak lain adalah suami kalian sendiri. Tuwoe kamoe, hiroe tuboh kamoe deumi awak nyoe beumangat. Cuba ujoe kalon. Malam teuk woe inoe. Teuh lakoe teungeut ujoe kalon bak muka lakoe tanyoe. Perhati dong. Na lagèe rupa ureueng lom. Nyan pakon? Karena meupike keu awak nyoe. Nyang hantom kamoe peubuet, nangka nyoe kamoe peubuet, nyang hantom kamoe wot sumen, nangka nyoe kamoe wot sumen, nyang hantom kamoe tueng tupah, nangka nyoe kamoe tueng tupah, kakak. Demi kalian. Hana laén. Sayang kamoe keu awak nyoe. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Bukti. Meunyoe kamoe woe i blang kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga, hana beungèh kamoe. Seunyum kamoe. Tapi kalau kamoe woe i lampôh, woe i blang, woe i glé, kamoe kalon awak nyoe ipangke, ih, potong bebek angsa kami. Apa, dub nan sayang kamoe keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Hargailah. Kami tak butuh banyak, tak butuh lebih ketika kalian menghargai kami. Hana le kamoe lakèe. Peue cit, watèe kamoe woe seunyum mantong ka jeuet nyan. Ét seunyum. Ét nan mantong, hana leubeh. Pernah, nyoe ulang biut lôn tuan, pernah lôn sampaikan nyoe. Pernah lôn tuan baca bak saboh moto perasaan seorang suami yang tak dihargai oleh seorang istri, bak moto Grand Max. Lôn ngon moto nyan, lôn bai moto. Kalon, lôn dem lampu, lôn kalon lagak tulisan, lôn puto biôh. Grand Max peunoh boh pisang. Peunoh boh pisang. Dari pantai barat selatan menuju ke Banda Aceh. Lôn seutôt, trép lôn seutôt. Lôn apai kata-kata nyan. Ituléh nan peue? Istriku. Tanda seru. Istriku. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Oh ya Allah ya Karim. Yang kuinginkan senyumanmu ketika kupulang. Ui, amazing. Na leubeh. Tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh, lakoe lôn teungku kon. Jak u glé na teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, meumoto-moto dah sana, pula-pula peue-peue nyang jeuet pula deh. Hei, bèk awak nyoe pike i glé, awak nyoe pike i glé nyan bak kayèe mandum, bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Kamoe sabong nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe nyan teuk cuma tok lé pané bui pungo i sundak i likot. Na teuingat nyan. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Ijo. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim. Seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu peue ikheun lam até, ya Allah, bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeup turi nyoe. Kamoe nyang jra deh. Tahu kalian. Oh, lakoe lôn teungku meurentau teungku, Medan Banda Aceh teungku. Mangat teungku meurentau lam moto sabe teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan, ya. Nyoe kon keusombong malam nyoe kon. Kon untuk kupeumbong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan, bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin sebahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang sebahagian adalah suami kalian. Beureutôh ban moto, hanco lahar moto, abéh minyeuk, abéh minyeuk klos, teuéh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh, sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumit moto inan, bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoh-rujoh i babah nan. Na awak nyoe turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi awak nyoe, turi, turi, turi. Ilap mata nyoe. Nangka nyoe inong dan tabela, inong dan tabela, agam dan tabela meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, keunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam ah. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe-goe takeuneuk dot inong tanyoe, takeuneuk teunak inong tanyoe, takeuneuk peubeungèh-beungèh droe bak inong, beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe nan. 9 buleuen 10 uroe, bang. Tanda sayang dia kepada kita, beuteuingat tanyoe han. Hana ureueng inong nyang ilap, ha. Ka 8 buleuen meungandong ihôi lakoe. Ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen seungoh teuk, acok tanyoe teuma. Hana. Ika ka. Ipeuteun. Dub nan sayang. Padahai nyang dikandong aneuk tanyoe. Na aneuk gob. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong keu nyoe. Nah, nyang lheueh hana modal lheueh peue. Teungku, pakon jilamé wajéb bak agam dong? Padahai meukawen nyan kon sabe-sabe galak, ah. Kon agam dong nyang galak keu inong, meunyoe agam dong galak keu inong meukawen, oh, keu tanyoe jok jilamé keu jih. Nyoe jih galak cit keu tanyoe, padahai siteungoh sapo cit. Nyoe jatah 20, 10 manyam sapo. Pakon nunggu nyan jilamé nyan bagi dua, pakon hana bagi dua? Pakon jeuet musti agam nyang keunoe? Lôn jaweueb. Ah, kah, nunggu. Ka jeuet jilamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén, Teungku. Peue laén, buet kah cit. Na buet gob. Asing doi kah. Kon nyan, nyan laén, Teungku. Nyan, Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti. Berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan rot saboh sisi, berat di sisi yang lain. Rasa lôn bang mangat tapeuteubiet méuh 20 manyam daripada sikureueng buleuen 10 uroe tamé ho tajak. Kon buet mangat, ah. Ha. Oh, ni, ni. Bu na lé, lé tapajoh. Meunyoe ka 7 buleuen, 8 buleuen, bu biôh tapajoh. Meunyoe lé tu habéh. Geunyang-geunyang leupah tanyoe. Ya. Dub nan dikandong, aneuk tanyoe lé inong. Dub nan sayang, beuteuingat tanyoe keunan. Irot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe lé ingat keu meungandong, Teungku, hana bisa, Teungku, mantong beungéh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat teuk, bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Tanyoe kon numpang seunang tong inan na. Di rumoh sakét, nyoe adik-adik lôn tuan mandum, cuba ujoe singoh kalon, dik. Adik-adik, di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Diduek kon, diéh kon, inong tanyoe didong kon watée nyan, digom kon, dilinteueng kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Reuôh ka mulai boco, dubnoe bak geupeulahé aneuk tanyoe, bang. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan, nyan. Ilôn Teungku watée meulahé inong lôn Teungku, lôn susah cit, na inong lôn tong susah, lôn susah cit Teungku, teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe agam bang, ikupi habéh ju tajép. Nyang rukok lat-lat puténg tanyoe bang. Beusadar tanyoe bang, inong tanyoe di dalam jangan ikupi, i putéh kadang hana iteumé jieb lé. Tahu kalian? Kan? Kau lagée nyan ibu kan? Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Kan? Oh, lheueh nyan, lé peulahé, woe dari inan, lé 3 hari di rumah sakit, bawa pulang ke rumah, na ijok bak tanyoe aneuk, han, aséng taéh tanyoe. Inong nyang tukang gantoe lampin aneuk, inong nyang tukang sumbo aneuk, inong nyang tukang boh minyeuk kayèe putéh aneuk, inong nyang meujaga ketika aneuk bangun di tengah malam. Tanyoe agam, boh, boh, boh lam sigogo. Ya kan? Tanyoe ayah nyang carông peue? Hana leubeh, bang. Jak seupôt aneuk ka lheueh peumanom, mat aneuk cukai-cukai mieng aneuk, nyek, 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 nyek. Kon nyoe ayah nyang jeuet. Leubeh daripada nyan peue? Hana imo, cok. Imo pulang. Nyang jeuet, eh. Maka oleh karena demikian, kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saling pengertian, saling muphom. Inong tem ingat keudeh bunoe, kamoe agam tem ingat keunoe, maka terciptalah saling pengertian dalam rumah tangga. Apabila kana pengertian dalam rumah tangga, itu bertanda awal kita mencapai mawaddah, warahmah, dan sakinah dalam rumah tangga kita itu sendiri. Tawoe bak sot bunoe lom, tawoe bak sot. Intat aneuk bak dayah, jangan manjakan anak kita. Keumudian intat bak dayah, bèk intat mantong. Bang buleuen hana. Kalau kun tak orang, oh, no, no, tem jak-jak lé, buet lé beukon dia jak-jak. Apa kai tem jak? Gop laén jak bang buleuen aneuk dia hana. Jih ju fasilitas tanyoe diet, wajéb ju. Nyoe lagèe nyoe tanyoe na masjid inoe. Pasalahnya, saboh-saboh sak sapo sumen. Kon bieu ureueng saboh sak, saboh sak, saboh. Ini, baca ku, baca, mana kat kala. Nyan nyang keujayang umat tanyoe. Nyang peugah lé Pak Geuchik bunoe, as-sadaqatu, as-sadaqatu tamna'u mitatassu. Kemudian sadakah nyoe juga sedekah jariah yang tanpa henti akan mengalir pahalanya kepada kita. Saboh sak seumén, boh keu aleue masjid nyoe, boh keu aleue teumpat ibadah nyoe. Selama orang masih beribadah di sana, selama itu pula pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita. Na tanoh wakaf untuk dayah, tapeuluah, peugöt balée nan. Selama balée nyan mantong dipakai untuk pengajian ilmu agama, ayo, selama itu pula pahala tak akan pernah putus kepada kita. Lam gampông, na peugöt jalan, wakaf tanoh tanyoe, keunong lampôh tanyoe, keunong blang tanyoe bak jalan. Jok bang, selama jalan nyoe mantong dipakai untuk orang mencari rezeki, selama itu pula pahala tak akan pernah berhenti sampai kepada kita, walau kita telah meninggal dunia adanya. Pensiun pahala nyang keu wakaf. Hana laén. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Geuhnyoe bang, kamoe panitia bang kon, ko keuneuk peugöt jalan barô bang, nyang keunong tanoh bang. Tanoh nyang teuh? Tanoh nyang bak binéh ujong jih bang. Dum na luwah hai? 5 mete bang. Panyang? Meunurot tanoh bang ju. Ai nyang panyang ah. Ai panyang keu teuba ata jabang mandum. Peuti até ju. Cok ju. Ka peugah tuha ju. Bang teuken. Ngon jaroe, ngon gaki, ngon peue peureulèe kah? Bang teuken. Singoh meunyoe na ureueng peugèt-peugèt jalan, ka yue jak lom bak bang. Sekarang teupat dak tanoh bang kah? Tanoh goe laén le bak tanoh bang sigoe boh jalan. Teuken. Nyang keu nyan nyang ung ata tanyoe. Ilôn teungku hana ikhlas kiban teungku. Hana ikhlas bak bèk, pokok jih wakaf ilèe. Meunyoe tapreh ikhlas bang, tawakaf tanoh tananti untuk ikhlas, sampai kiamat tak akan pernah kita mewakafkan tanah. Kiban cit, hana ikhlas, wakaf ju. Sah teungku, sah. Na pahala teungku meunyoe hana ikhlas? Na. Peue pahala teungku? Pahala lawan kriet. Kita lawan sifat pelit, dapat pahala. Lôn kutakot kuwakaf tanoh teungku, kon teuk takot lôn teuk lewat ma ureueng hana seumayang ateueh nyan teungku, lewat ureueng mabök-mabök ateueh nyan teungku, teuk trok mazeueb bak lôn lam kubu teungku. Geuhnyoe ka? Iji bak masalah wakaf hana hubungan ureueng seumayang hana seumayang jak ateueh nyan. Ka tapeusalah sabe cit ureueng hana seumayang ah, cit sabe-sabe salah wah. Nyoe bèk jiôh lôn peugah ya. Bèk ureueng hana seumayang lewat ateueh nyan. Bui, turét nyoe bui, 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 bui. Babi, babi, B2, B2. Bui lewat ateueh nyan. Trok pahala bui bak tanyoe. Ma meunurot bui ma trok hi. Trok timpan-timpan dek meuleneuk. Tunggu seuop tanyoe lé malaikat. Bunyi peuduek lé malaikat. Daripada kah, tanoh putéh. Pasi putéh. Bing, nyang peuduek. Hana kajak beuet, oh. Hana teuingat, bam, pesantren sampéng rumoh kah. Hana kajak jak, bam, peuduek seumayang pakon hana. Sibuk, bing, nyang keu lé malaikat. Na tawakaf tanoh tanyoe. Kita orang kaya di kampung. Na tawakaf tanoh keu jalan. Teungoh mangat itu seuop tanyoe lé malaikat watèe nyan. Lewat bui ngon aneuk bui. Seunang até bui. Kheun lé bui bak mak, "Mangat tajak roh nyoe mak kon, hana liet lé lagèe roh nyan kon, nikon nikah keras mak kon, mangat até aneuk bui até." Trok pahala bui tanyoe. Nyoe taqribul fahmi mantong, bu, untuk bagah muphom mantong lôn peugah. Ha, trok untuk lagèe nyoe. Ha, meulagèe nyoe untuk kon, trok lagèe nyoe. Untuk meulimong neuk nam neuk. Ampa mayi timpan-timpan untuk umbi uet nyang intat lé malaikat. Nyoe kon oh, cit bit-bit timpan. Untuk beda luma bak kubu trok timpan pun hana trok hana. Nyoe taqribul fahmi sebagai contoh untuk mendekatkan kefahaman supaya mudah kita paham. Ngon keadaan lahé tapeugah. Ha, trok tu. Dong keu malaikat rahmat bak binéh kubu tanyoe watèe nyan di alam barzakh tanyoe kalon lé malaikat rahmat, malaikat azab sedang mengazab kita. Kheun lé malaikat azab watèe nyan keu malaikat rahmat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malaikat azab, "Peue?" "Piôh siat jeuet." "Piôh peue?" "Ai piôh siat ilèe." "Pakon piôh?" "Na kiriman." "Kiriman peue?" "Timpan." "Pan peue?" "Pan bui." "Maksud jih?" Dari donya dilèe jih na diwakaf tanoh. Bunoe lewat bui nan seunang até bui. Kemudian trok pahala ya intat Allah Taala keunoe. Ka piôh lé malaikat, ka lalé ngon timpan tanyoe. Kalau habéh timpan, ka lewat pula ilom. Pensiunan pahala. Pensiunan pahala. Geuhnyan jih, bang. Makanya kan teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapeuseunang até manusia kon ngon manusia mantong tanyoe teumé pahala. Tapeuseunang até binatang sekalipun, tapeuseunang binatang sekalipun juga kita mendapatkan pahala. Maka na viral dilée masalah timbak tupée, deungoe awak nyan. Lôn timbak tupée nyan, termotivasi lôn daripada cerita gluh nyang geupeuseulamat lé Rasulullah ketika ingin rôh lam taron Yahudi. Deungoe nyan. Menangis gluh di hadapan Rasul ketika itu, ingat kepada anak, aneuk nyang teungoh ditinggai lam umpung bancéh mantong. "Ya Rasulullah, minta izin kepada mereka, ya Rasulullah, untuk lôn woe jak peurumoh aneuk lôn supaya droe, ya Rasulullah, kadang hana udeb sabe, kadang ék 2 uroe 3 uroe mantong ék diteun. Ban lahé mantong aneuk lôn. Lôn jak mita raseuki nyoe supaya na ie mom. Lôn jak peurumoh aneuk lôn ilée. Eunteuk lôn balek lom keunoe, ya Rasulullah." Bék awak nyoe pike binatang nyoe hana gaséh sayang bak aneuk jih. Makanya nyoe kan banyak komentar-komentar yang miring, hana masalah cit. Masalah timbak-timbak tupée uroe nyan na. Inoe kok masalah jeuet ngon han jeuet inan. Lôn masalah jeuet ngon han jeuet. Masalah inan peue? Hati nurani, kasih sayang kita sesama makhluk Allah. Oh, ilôn kutimbak, Teungku, timbak ju. Ilôn hana sayang, Teungku, han, han keu. Jeuet timbak, jeuet. Tapi gluh nyoe beuna teuingat cerita. Oh ya Allah ya Karim. Kalau kalian baca, menetes air mata kalian. Sayang nyoe. Yahudi mantong weueh mai tanyoe peue lom. Geuhnyoe Yahudi nyoe kan. Ah, peuleueh lé siat nyoe, laén jak jok mom aneuk kita anteuk ibalek lom. Peukim lé Yahudi watée nyan, hana mungkin. Mayak balek ilom engkon-engkon. Saya menjadi taruhannya, Muhammad menjadi taruhannya. Iwoe sarang dimoe gluh nyoe, pertemuan terakhir dengan anaknya. Dia tatap lama-lama anaknya. "Pip neuk, pip mom beusép-sép neuk, nyoe keuh nyoe keuneulheueh gata kalon mak. Mak kalon awak nyoe, mak ka janji ngon Rasulullah akan balek eunteuk akan diseumbeli." Lam posisi lagée nyoe, meunyoe posisi tanyoe kakak. Watée lakoe tanyoe icok teuntara awai. Ipeuidin woe untuk jak meurumpok ngon tanyoe. Hana weueh nyoe. Nyan. Nyoe hana weueh ngon binatang, na keupeue manusia. Dah ya? Ditu. Jadi makanya intat aneuk bak dayah agar terhindar anak kita daripada begal-begal, daripada mabuk-mabuk. Insya Allah ngon demikian anak dan generasi kita kemudian nanti akan selamat adanya. Abang, bapak, ibu, tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, ai nyoe ka jeuet nyoe. Ka lagée janji poh teungoh 12 woe. Nyoe poh 2 tawoe, wah nyoe. Hana ék ilôn. Soe keumeudong nyoe trok poh 2. Dah ya, kita masuk bulan suci Ramadan sedikit, ka dua boh dah peugah nyang ka jeuet. Geuhnyoe bang. Ramadan bulan penuh rahmat, Ramadan penuh bulan dengan maghfirah, ampunan daripada Allah yang Allah ikhtisaskan Ramadan itu untuk kita Nabi, umat Nabi Muhammad. Sementara umat Nabi yang lain juga ada berpuasa, tapi bukan pada bulan Ramadan. Dan pahalanya berbeda dengan pahala umat Nabi Muhammad. Jadi, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Riwayat lain geupeugah, geusambung hadisnya, "Wa ma ta'akhkhar." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan penuh dengan keimanan dan keyakinan, keikhlasan, ihtisaban, keikhlasan, tanpa unsur paksaan daripada orang lain. Kon karena malée bak mak tuan, kon karena hana mangat ngon meulintée tanyoe puasa, tapi ikhlas karena memang mematuhi perintah Allah. Bak watée nyan ibu, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih," Allah ampuni dosanya yang telah terdahulu. Na hadis meriwayatkan, na riwayat lain peugah, "Wa ma ta'akhkhar," dan dosanya yang selagi akan datang juga akan diampuni. Maknanya apa? Orang yang yakin melakukan puasa, Allah akan menjaga mereka dari melakukan dosa setelah puasanya nanti. Nyoe ban bandum. Puasa nyang toh Teungku, yang mendapat ampunan daripada Allah Taala, puasa nyang sép syarat dan rukun. Yang sesuai tapeubuet lagée geupeurunoe geuajarkan dalam syariat. Iji na syarat na rukun. Rukun puasa yang pertama, fardu puasa yang pertama, niet. Niet beutimang. Qasdun bil qalbi, niet itu kasad dengan hati. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Ni peue na? Ni. Ni. Gawat jih, oh. Ramadan ni. Mak budi lôn. Ramadana itu isim tegah saraf. Tertegah sarafnya itu dengan alif dan nun zaedah. Ternapi tegah sarafnya itu apabila dia diidhafahkan, tabaca Ramadhani. Karena dalam kitab I'anatut Talibin. Ikamoe Ramadhana, Teungku, kiban? Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Nyang bék bandua. Ramadhanani. Lagèe maulud. Na nyang peugah maulud, na nyang peugah maulid. Maulud jeuet, maulid jeuet. Nyang bèk tagabong, mauliut. Nyoe nyang hanco. Ada nyang bak Abi tu. Abi nyang putôh surah bidang nyan. Ilôn ka kupeuleueh dong. Ya? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani, atau Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Saja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu buleuen Ramadhan wajéb ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Jadi ingat lé até sengaja puasa singoh beungoh, sengaja tanyoe puasa singoh beungoh. Watèe ikat lé até sengaja beudeuh puasa. Toh puasa menahan diri daripada yang membatalkan puasa. Toh yang membatalkan puasa salah satu yaitu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Toh rongga yang terbuka, Teungku? Linyong, idong, babah. Dua boh teuk iyup. Na payah peugah. Memasukkan sesuatu di sini makna sesuatu itu yang ain, berbentuk zat. Nyoe. Nyoe sesuatu ain. Nyoe tapeutamong lam idong, Teungku, kiban, bateue puasa. Tanyoe kalau lam puasa teungoh hana buet laén. Na buet laén taduek ka ateueh kursi di rumoh, nah, na buet laén tacok silang, taculok-culok idong. Hana buet laén, hana buet laén nyoe. Buet laén pih hana culok-culok, ju nyerlak ba pom, dalam nyoe culok idong. Nyang kiban, Teungku, bateue puasa. Bateue. Oh, berarti hanjeuet takurek idong lam buleuen puasa, Teungku. Kon hanjeuet kurek idong. Kon cit lagèe nyan. Enteuk bèk tapeudiyeu éh idong inoe ijo keunan. Luwat goi kalon. Jak bak keudè bloe gulai rubông ti, tanyong lagak makcik, nyan ijo dak? Puasa, puasa. Ya kan? Islam tak mengajarkan orang yang Islam itu kotor. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya untuk bersih. Meunyoe na éh idong, na ti, boh. Man jikurek idong, Teungku, maka jideungoe surah gurèe watèe seumeubeuet beuhabéh. Nyang hanjeuet, taculok jaroe nyoe trok bak batasan khaisyum. Nyoe keunoe. Mangko hana mungkin trok jaroe tanyoe keudeh. Na lagèe idong leumo idong tanyoe. Ha, geuh nyan. Geuh nyan cit geulinyueng. Nyoe gatai, urek geuh nyoe. Weh, bèk tapeudiyeu lileh ju inan. Kuto. Jijik orang. Luwat gob. Kita diajarkan bersih. Trok bak meusiwak geupeusunat bak tanyoe. Siwak nyan pakai kayèe siwak. Tanyoe jinoe kana sikat gigoe. Sigoe. Kan nyan siwak jih. Tanyoe kana sikat gigoe. Ha, kan? Siwak itu fungsinya untuk membersihkan mulut. Orang yang bersih mulutnya, mudah rohnya keluar daripada jasad ketika ajal sampai menjemputnya. Kan nyan sebahagian daripada fungsi siwak. Ji. Makanya Islam mengajarkan kita bersih supaya mudah kita ketika dicabut nyawa lé malaikat. Tengok mudah. Meunyoe tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh. Ketika itu Allah cabut roh melalui malaikat Izrail, watèe nyan mudah roh keluar daripada jasad. Angkai lagèe nyan ka. Teumpat éh tanyoe kon tapeugleh sigoe-goe. Tilam adé. Bèk meukabom keuinan. Bantai adé. Malèe tadé, Teungku, le tapulo kainan. Hana peue malèe, bantai gob lagèe nyan cit. Peue malèe sama dia? Malèe ikeue adé likot. Oh, tadé ikeue nyoe, ikeue tetangga tanyoe anco dah po, cupo anco dah gob bantai nyan, bantai kah gèt dah. Na peugah keu gob, bantai cit lagèe nyan cit. Ji lagèe-lagèe na droe tanyoe. Adé biôh, keulumbu sigoe-goe reundam ngon su. Bèk seulayeue jeuet imeulat inan trok jinoe. Nyamok ka beu-o idong inan. Nyan yub-yub teumpat éh nyan, peupinah peue nyang na, trok bak guni, trok bak guni yub teumpat éh taculok. Ya Allah, ya Karim. Acuan bui keunan, beusotot leumang keunan, lam keunan. Bak sudok catok baci keunan. La ilaha illallah. Teuh meulinggai tanyoe susah siteungoh maté gob bak rumah nyan. Peuduek lam gudang, peuaséng-aséng, beugleh-gleh tanyoe. Keupeue? Agar ketika roh dicabut, insya Allah dalam keadaan mangat roh itu keluar daripada jasad. Ha, Geulinyueng kurek. Nyang hanjeuet takurek geulinyueng kiban Teungku sampai ke batasan batin. Toh batasan batin? Karena bak teumpat gli ya. Jadi meunyoe taputa nyan kon rayeuk sui, geureuboh, geureuboh, kena, kena. Nyang bèk. Nyoe inoe pinah aju, inoe pinah aju. Pinah, beugleh tanyoe, beugleh. Ha, meunan. Kemudian yang kita masukkan itu ain. Kata-kata ain itu keluar zuk, rasa. Toh rasa Teungku? Rasa nyang kon ain, nyang keu nyan rasa. Ain, ain nyang kon rasa, nyang keu ain. Zuk, zuk nyang kon ain. Lagèe nyan jih, laén paki. Contoh. Itanyoe kon taujoe kuah lam buleuen puasa. Bak ujong lidah. Cuh taludah. Abéh taludah kuah, cit hana lé kuah bak lidah tanyoe. Bak bibi pih hana. Abéh taludah. Meunyum keueung bak rukueng tanyoe. Na bateue puasa? Oh kan, nyang kan? Ka peudah buet. Nyan zuk, itu rasa. Rasa pedas yang ada di kerongkongan itu rasa. Kan kuah nyan. Rasa kuah nyan itamong keunoe. Hana bateue. Meunyoe nyang bak abi lam peutimang lom. Nyoe peugah abi bateue, bateue keu bateue. Tapi nyang lôn teumé hana bateue. Inoe keu cukup masalah enteuk ban taujoe kuah, cuk taludah. Meurasa keueung inoe, nyan zuk. Inoe ka bateue. Allah, ka bateue puasa. Aju ngon awak ujoe kuah. Kurang garam. Na lhèe goe ujoe, tu kuah ka troe jih. Sebab nyang paleng mangat meubuka puasa, oh inong. Lam puasa hana soe teupeue inong hana puasa. Sebab pakon awak meu'en bak depu. Beda ngon tanyoe, bang. Itanyoe payah, bang. Itanyoe ban tajak bak dapu nyang hana puasa, keu hanco dak buet tanyoe, bang. Takalon yub sange cit hana sapeue na lé, ka habéh bunoe bungoh. Teusawu, buka kulkas nyang na boh tomat tu. Takeuneuk bloe mi, tu tabokom hana teujeuet. Tapi bloe bak aneuk takot eunteuk ilapor bak mak tuan tanyoe. Nyang keu eunteuk, nyang keu model lagèe nyan, agak sulit tanyoe buka puasa, nyang keu tateubiet. Apalagi nyang meurokok. Nyang piep rukok jih hana sapeue pih. Tarék rukok, ho taboh asap, taun itu biar idong. Di asap nyan. Tarék, uet tak uet. Rot nai teubiet. Tapeuteut bak idong, maté tanyoe napah na. Na tuha geusé ya. Payah. Tapi nyang le tubôk puasa, nyang le peuhanco puasa, agam. Kebanyakan perempuan tak pernah, jarang mereka itu membatalkan puasa mereka. Tahu sekali mereka hék tak qadha, kan? Dan nyang ramé peubateue puasa agam, nyang ramé qadha puasa inong. Ya kan? Nyang ramé deungoe dakwah, inong. Nyang ramé majelis taklim, nyang ramé lam nuraka. Ha. Maka jeuet lagèe nyan Teungku, bak kuteupeu. Ideh kadang-kadang tengok. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi, memasukkan sudah pada rongga yang terbuka, nyoe dikeluarkan zuk rasa, hana bateue puasa tanyoe. Yang kedua asap. Asap nyoe hana bateue puasa tanyoe. Tanyoe teungoh mé Honda, na moto mé aneh, mé anoe ku. Moto Allah. Moto dam. Na moto dam iku. Itamong igoe sa, ipeuleueh kloh, iteugong gas. Asap moto itam, asap moto an. Aju ateueh muka tanyoe, hung, keunoe. Na bateue puasa? Han. Meunyoe bateue puasa ngon asap, payah tutup jalan. Jangan lewat, batal puasa orang. Ya kan? Ka jeuet Teungku nyoe ngon asap hana bateue, pakon cit piep rukok bateue? Rokok kan asap juga. Iya, rokok itu karena tapiep nyan bateue, sigoe ngon nikotin itamong. Meunan jih, sigoe ngon nikotin nyan, karena tapiep nyan. Ha, tapi kalau na gob laén piep rukok i sampéng, ipo asap itamong lam idong tanyoe, na bateue? Han. Tapi meunyoe masam that lam puasa singoh, hôi aneuk tanyoe. Ajak lai. Sam dak ya ho. Masuk ya, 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 ka tarék sigoe. Beujab ka tarék. Oh, lheueh nyan ya, ka poh bak idong ya. Tam lah ya. Ya tanggong lé kalau mujoh-mujoh babah. Ni ya. Hadirin ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Jadi ibu bapak dan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ramadan yang akan datang kepada kita nanti dak jeuet beubeutôi cara tapeubuet ibadah nyan. Beubenar. Jangan sampai tanyoe teumeudeuk ngon grah. Maka ina majelis taklim hadir. Nyoe keuneuk-keuneuk puasa hadir. Minta belajar kita dengan guru kita cara meniatkan puasa, toh yang membatalkan puasa, toh yang makruh lam buleuen puasa. Nyoe kadang-kadang tanyoe enteuk yang makruh lam buleuen puasa jeuet keu bateue, yang bateue kadang hana bateue. Nyoe meunyoe musém ujeuen lam puasa bèk teuga dak teubiet singoh. Kalau awak nyoe pun teubiet singoh dak jeuet pakai helm. Bak pakon? Meunyoe lam ujeuen tajak bang, kakak ibu bandum, nyoe bibi tanyoe keunong ie ujeuen, lidah tanyoe gatai. Iji meunyan bagah itu biet nak geuh nyan deuh. Ka ngon ie ujeuen teu'ut. Pakai helm nanti. Atau pakai masker plastik. Mangat bèk keunong bibi. Ataukah hana pakai sapeue sampo. Bèk karena biôk nyoe jeuet keu bateue puasa tanyoe. Tacom aneuk miet teungku na bateue puasa, sabab sebagian peugah bateue. Cuma aneuk miet hana bateue. Nyang bèk mak ai. Nyang dong. Mak bateue. Na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Na inoe? Peumeu'en puasa. Jak peumeu'en, peumeu'en puasa. Puasa na poh ada peumeu'en. Kon aneuk manyak puasa. Kon tajak peumeu'en puasa meunyoe seupôt tajak tinggai pahala puasa bak gob. Singoh nyoe lam puasa nyoe, singoh nyoe hana keupeuntengan teubiet bèk lé teubiet. Duek-duek binéh blang dong. Kalau-kalau cangguk nyan. Cukai-cukai cangguk nyan. Daripada tajak bak keudè, taduek bak gob kan. Lewat gob enteuk nyang kira-kira kadang nyang agak meulaén daripada pandangan tanyoe, roh ikheun lewat até tanyoe enteuk. Kadang na ureueng nyang gohlom koh ôk lom keu ribu juga nyan. Deuh takalon, mak hana ikoh lom gob. Cu that gob ôk bang. Puasa tanyoe bak ôk keu ribuan teungku. Hana peue-peue na tanyoe. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau hana buet laén teungoh hana keupeuntengan tajak dong-dong dak jeuet bèk lé. Peulalée puasa teungku hana payah peulalée puasa. Na ngon peue-peue laén tapeulalée puasa supaya kon puasa tapeulalée, keutanyoe tapeulalée bèk bagaih buka. Ha, keu nyan. Dah ya, abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjaga puasa itu sulit, tapi menjaga pahala puasa lebih sulit. Menjaga puasa tak batal itu payah, susah, tapi menjaga pahala puasa itu jauh lebih susah. Maka karena demikian, supaya tanyoe kakak ibu tuan bandum beuteujaga pahala puasa bang, leubeh gét daripada takheun keu gob i luwa, leubeh gét taéh di rumoh. Teungeut ju, buka beudôh. Peugah bak inong tanyoe, nyoe beulanja 3 juta, 4 juta. Ilôn lam puasa hana kukeureuja. Nyoe beulanja urusan kah, kah bloe teumon bu urusan kah, kah bloe jeuet urusan kah. Ilôn lam puasa keuneuk jaga puasa. Cara jih kiban, ilôn keuneuk teungeut dari beungoh trok seupôt. Bèk ka beugöt-beugöt. Nyoe péng, 5 juta. Inong tanyoe meunyoe ka na péng hana karu, wi. Karu inong ka hana péng, oh. Nyoe ibu kan? Akibat han karu dah nyoe ibu. Péng hana. Iji jak garéh-garéh meja bak warong nan. Mangat asoe nyoe. Hang peuleupeuk u bak kudok dah peuduek. Bukan mangat. Tapi kalau na péng, mak, nyoe péng 5 juta untuk puasa. Jeuet-jeuet kah ju. Ikah meunyoe keuneuk bloe bajée, bloe bajée ju, meunyoe teukeudi hana ka bloe bajée han keuh, meunyoe teukeudi ka aneuk ka bloe, ka bloe ju, nyoe péng pokok jih nyoe péng. Lôn keuneuk ibadah lam puasa. Ibadah peue dah jak lé hantom? Peue dah ibadah? Ibadah teungeut. Nyoe keuneuk éh laju mulai poh 8.30, mulai poh 8.30, leuhô lôn beudôh sigoe, asa lôn beudôh sigoe, meubuka sigoe lôn beudôh. Malam keuneuk duek meunasah, keuneuk deungoe awak ubeuet. Beungoh kuwoe. Teungoh beungoh kuéh lom. Lôn boleh kenyang tapi. Bèk ka peugoe-peugoe lôn, péng-péng bèk ka lakée lé. Nyoe kuat mutang péng ujong kah. Supaya bèk ka peugoe-peugoe lôn. Meunyoe na gob jak tunggée utang, ka peugah lôn hana rumoh. Teujaga pahala puasa tanyoe. Akhirnya. Jadi kan, makin le teungeut, makin miet desya. Ya, ji. Tapi meunyoe teungeut sabé-sabé hana gét cit. Ha kan? Jadi daripada tapeubuet desya di luwa, ka keuh teungeut tau. Ka teungeut dalam puasa. Gulé-gulé dan nyang aneuk-aneuk di rumoh nonton di TV nan, mangat inan. Keu nyan ji. Daripada taduek di luwa enteuk, taupat, Peulom nyoe ban lheueh-lheueh pemilihan nyoe, lheueh dak peutakheun. Leubeh gét bèk. Nyan kakak, ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, teubiet u keudè, jak bloe gulèe ruboh, jak bloe boh tomat, jak bloe campli, bèk trép that awak nyoe bak keudè. Tinggai peugah dong, boh campli sikilo. Bawang meu'on. Gulèe ruboh untuk 5 ikat. Nyoe 5 ikat. Lheueh boh nyan jok péng, wow. Hana payah lé dong inan. Meunyoe tadong inan, na gob enteuk. Kah padang keureupeu. Peue cit? Lakoe tijih hana iwoe-woe lé. Pakon cit? Inong lagèe ni pelet. Malam jih hana iwoe, iklik-klik inong, iglueng-glueng lé inong, payah teubiet. Lom nyoe lôn lakoe jih hana kutak bak takue. Nyang lagèe nyan. Di ketika aib kok ka tateupeue, suudzan tanyoe keu gob enteuk. Ketika suudzan, brôk até. Ketika brôk até, beu-o tanyoe ibadah. Itu ujungnya nanti. Maka meunyoe nyoe, tanyoe jak bak keudè, woe u bagah. Lôn ureueng meukat inan teungku kiban kuwoe u bagah, meutinggai habéh peuhabéh lé awak nyoe. Nyoe tanyoe ureueng meukat inan, aku miet ata tanyoe dong. Peugok yum ata tanyoe dong. Peugah ata tanyoe mantong. Bèk tapeugah ata gob. Nyan dong, ingat-ingat dong nyan. Insya Allah ngon demikian akan na peutacok singoh di ketika kita kembali kepada Allah. Mudah dan kita termasuk nanti orang yang mendapatkan Aidil Fitri. Nyan. Sebab hana mandum tanyoe mencapai Aidil Fitri. Hari raya mungkin kita semua dapat, tapi Aidil Fitri tak semuanya umat manusia mendapatinya. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, Aidil Fitri itu kembali kepada kesucian. Nyoe abang, bapak, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sedikit banyak yang sudah sampaikan ibu bapak, mudah-mudahan jeuet keu pelajaran. Ingin sebenarnya lôn trép dong dikeue bapak ibu, tapi karena keadaan tak memungkinkan ibu. Meunyoe lôn karat dek payah randé woe. Di daripada awak nyoe teugat woe ju. Jadi kadang na silap bak lôn peugah haba tupéh hati, nyoe lôn lakée meuah beurayeuk that meuah bak ibu bapak. Ka ibu bapak peumeuah? Tameudoa biuk nyan tawoe ju na pada karat lé. Telat.